Horas dihita saluhuna akadamang dohot dainang. Diarianon radedo hami madongani hamu lau pasahat akabarita namasa di bagasan nasa mingguan. Rap dohotau westi syahaan. On ma akana masa na lau si barita honon nami. Barita na perjolo rosian luat toba. 10 tahun gabe honor humoko parsikola. Mengihut muse barita na padua hontong dopesian luat toba. Satuan tugas COVID-19 mangorui ulau na papungun atorop. Asing sian barita na duai adong dope aka barita na asing na lau pabotohonon nami tu saluhuda mang dohot dainang on ma barita na parjolo. Tung sabar situ tudo rohani amang Henry Nababan gabe guru honor di sada sikola na adong di hutana Ima Desa Hitetano Kecamatan Habinsaran Kabupaten Toba. Di tahun nasidado padalah ton haguron nai sampai 10 tahun lelengna tung peholan dapotan upah sautik. Ditiki marumur 20 tahun mengajar manasida di sada sikola negeri di hutana. Hati hai upana di jalo nasida sen pamareta hola 50.000 do sabulan. Di tahun 2005 diangkat manasida gabe honor daerah jalama jalo upah manasida siapa pamareta godang na 400.000 sabulan sahat ro di tahun 2010. Sia tahun 2010 dipanaik pamareta ma upani nasida gabe 1 juta sabulan sahat tu tahun 2020. Nuaing marumur ma amang Henry Nababan 30 tahun, jalan nungamar hasohotan nasida. Margogo upah si saotiki dangsai lau bohal ni rumah tanggana, alani i digogoy nasida do mangula ganupari tu porlak dung mulak sian sikola, asa adong manabay pasarian lau bohal tu jabu. Molotiki mangido upah sia sikola si patamadele do rohani amang Henry olo do si pata tu burohana manadikon haguruon nai. Alemar nida akadak dana namar sikola itu budo asini rohana mamerek akadak dana di sikolai ala hahurangan guru lau mengajar. Nian nunga piga-piga hali di tempat to pamareta guru PNS tu sikola na dihutai. Alai olodo hola 5 tahun nunga menghidupi datu sikola na asing. Nuaing nunga diangkat pamareta na sida gabe tenaga pegawai pamareta dengan perjanjian kerja manang P3K. Saya menerima gaji per bulannya 50.000 per bulannya mulai tahun 2002 sampai tahun 2004 dan di tahun 2005 ada kebijakan pemerintah Kabupaten Toba saat Toba yang kemarin Toba Samosir kami diangkat menjadi honor daerah yang dieskakan oleh Bupati dan di situ kami digaji 400.000 per bulan sampai tahun 2010. Dan di tahun 2010 kami dialihkan lagi menjadi tenaga honorer APBD yang ditandatangani oleh Kepala Dinas. Dan mulai tahun 2010 sampai tahun 2020 kami menerima gaji 1 juta per bulannya, Pak. Kalau gaji dari tenaga honorer memang sangat boleh dikatakan, Pak, memang tidak cukup, Pak. Biaya kami dalam memenuhi kebutuhan ekonomi, Pak, pulang sekolah kami bertani, Pak. Sempat terpikir untuk mundur karena berarti tidak ada lagi harapan begitu. Tetapi karena melihat anak-anak didik, kebetulan rata-rata kami tenaga honor kategori 2 itu mengabdi dan mengajar di daerah terpencil. Yang rata-rata daerah terpencil biasanya pun kalau ditempatkan pegawai ke sana 5 tahun, 7 tahun sudah langsung urus pindah. Jadi rata-rata di daerah kami itu yang ngajar di unit kami itu adalah rata-rata tenaga honorer. Sementara kalau jadi dipikir-pikir kalau kami secara batin seolah-olah sudah ini tidak memikirkan gaji atau apa lagi tapi mandiri. Dang tarbuni honda sida lasni rohana tiki majalo SK sia Bupati Toba na di hari Selasa tanggal sia bulan 2 nasalpu. Dapok dona di persitani rohana dung mengabdi sampai 10 tahun gabi guru honor nama rupa sautik. Sian Kabupaten Toba, Toba TV, mabaritahun. Mamereng godang ni nahona COVID-19 di Kabupaten Toba, piga-piga inganan perpunguan nita torop disemprot satuan tugas mamake disinfektan di hari Selasa tanggal sia bulan 2 nasalpu. Asa anggiat marhitei dang martabata babe godang ni jolma nahona COVID-19. Piga-piga inganan na desemprot tardok mal di si Masjid Al-Hadonah, Sikola SD Negeri Sadapitu Tolu 522, SD swasta HKBP, Dohot Godung Sarbaguna HKBP na adong di Kecamatan Balige.
Nuai ngotong do mulai di paruhahon pamareta aka luat na gumodang hona COVID. Aka hutan na pangisi na gudang hona COVID dibatasi pamareta ma ulaun na torop dihutai. Tardok madisi ulaun adat, ulaun parhuriaon manang aka ulaun na asing na papungu na torop. Pembatasan kegiatan masyarakat. Jadi mungkin ini salah satu upaya kita untuk melakukan penyemprotan, sekaligus kita melihat turun langsung ke tempat yang mungkin menjadi keramaian ataupun menjadi tingkat kerawanan terkait masalah COVID ini. Jadi nanti kita akan mapping tempat-tempat di mana yang merah ataupun yang hijau, kuning, dan orange, jadi kita akan mapping kembali. Maka kita turun langsung supaya kita bisa ngecek ke lapangan seperti ini. Kita masih mapping dulu karena tujuan kita turun ini hanya untuk mapping dulu. Karena kita harus bisa meninjau langsung sambil kita nanti survei kenyataan sebenarnya di lapangan seperti apa. Rencana tadi kan kita sudah ke masjid, terus kemudian nanti ada tempat-tempat sekolah seperti ini, nanti akan mungkin ke gedung gereja itu, kemudian nanti akan ada lagi tempat-tempat yang kita survei seperti pasar. Pasar di sini kan ada tiap mingguan, dalam artian yang ada suatu pasar yang ramai saat tertentu, itu nanti kita tujuan untuk pengecekan langsung selain ke tempat masyarakat langsung. Pemukiman yang dinyatakan mungkin ada beberapa menurut data kami di situ banyak yang terkonfirmasi, contoh seperti itu. Ariona P ditoba tong di parohahon pamareta asa saya totong memakai masker aka parona dohot par 33. Sia Toba TV mabaritahon. Manguduti mamuse barita sian Polres Toba. Penggadis narkoba ditakuk polisi, dung salpu barita nasa sadaun. Moliate di damang dohok dainang nang saluhuk nama mereng Toba TV. Satuan Reserse Narkoba Polres Toba manakup sada amama marinisial STT sian huta Luban Pea di Kecamatan Balige Kabupaten Toba di hari Selasa tanggal sia bulan 2 nasalpu. Sian tangan ni si STT dapok ni polisi do narkoba jenis ganja godangna 230 gram dohot sabu-sabu godangna sia gram. Pardapok ni si STT nang marumur 50 tahun marmula sian alu-alu ni masyarakat na pabuahon ula-ula ni si STT martiga-tiga narkoba. Parhite alu-alu ni masyarakat iti takut polisi ma Ibana. Sonari nunga dihurung polisi Ibana di Polres Toba, jala dilului polisi do pehalak na menggadis narkoba itu Ibana. Tempat kejadiannya di perbagasan Desa Lumban Pea, Kecamatan Bali, Kabupaten Toba. Nah, setelah kami lakukan penggeledahan oleh tim Opsnal Sat Narkoba Polres Toba, mengamankan barang bukti berupa narkotika jenis sabu dengan berat bruto 9,0 gram dan narkotika jenis ganja dengan berat bruto 230 gram. Saudara STT sering terjadi transaksi jual narkotika. Alani pabainanna ditipaho polisi do pasal 114 ayat sada subsidiar pasal 112 ayat sada tu Ibana. Jala terancam do si STT dihurung sampai 20 tahun alani pangalahona. Sian Kabupaten Toba, Toba TV memberitahon. Adong dosa dana tua-tua ina naung mabalu tinggal di bagasan sopo-sopo nang maruhe-uhet di huta Sitoluama Kecamatan Laguboti Kabupaten Toba. Siganu pari hola sahalak nado dijabui HP nunga marumur 80 tahun nasida. Naujui bagak jala uli do jabuni na tua-tuaon alai 10 tahun na salpu sudah do jabunai matutung. Adorang siani di patupa akapar kutaima bale-bale na sian hau-hau dohot atap seng na buruk-buruk. Sahatu sonari dang tarbahen di na tua-tuaon dope padinggaton bale-bale nai jala pangurupio sa pamareta pedang hea sahatu na tua-tuaon lau padinggan inganan na naong maruhe-ruheti. Si Ganup Ari say ditaruhon anak na dosi panganon ni na tua-tuaon manogot Aria dohot botari. Ale satu sonari holan ido penatarbahen ni anak na mangurupi na tua-tuaon.
ay natarbakar ron na beron. Jadi ngay itu relakon akay sumubadi beni ba mati mana ba sudah ma aku isapingi dia ada ba sahalaku do. Salakmu do. Terbakar. Dang adong mulusian kepala desa dang adong. Dang adong. Ay igabari kepala desa. Orang na igabari hamu usong lapatan na niku. Sa desa ngaya adong. Adong kuilian. Ali maluto jebu mo dang adong tarsingok na ihay. Dang adong. Alay dang marbayar na sao nung masa na masao. Sonari si malolongo doho si pareoni na tua-tua ope nung ngalamu humurang. Hirim dorohani aka perhutai anggiat boy dapotan pangurupio na sida sian pamareta. Sia Toba TV, mabari tahun. Adong dope muse barita na asing sian kantor pelayanan pajak Pratama Balige nama tutung di hari Jumat tanggal 5 bulan 2 na salpu. Barita sa sitong na pabohonon nami ma dung sidung barita na sasadaun rapay mahom mahita. Moliate di damang doho dainang nang saluhu nama mereng Toba TV. Kantor pelayanan pajak Pratama Balige na adong di Jalan Somba Debata, Kelurahan Balige Tolu, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, matutung na di hari Jumat tanggal 5 bulan 2 na salpu. Sahatu sonari tim laboratorium forensik Sumatera Utara Karejo dope mangalului alania hado matutu katori. Si Rabu dohot kabel listrik si akatori nungga dibuat tu laboratorium jala di Pareso dope atik boha adong kandungan ni minyak bensin di si Rabu nih. Mulai matutung godung ni katori di papida masude akapar Karejo atu sada jabuna adong di pudi ni kator na matutungi asa boy tong mardalan ulaun ni parpar pajakan. Yang pertama saya lakukan di TKP ini, pertama saya lakukan observasi di mana saya melihat gedung mana aja yang terbakar. Setelah saya lihat yang terbakar itu di gedung lantai 2 dan gedung lantai 3. Di lantai 1 tidak ada yang terbakar. Dan di lantai 2 itu yang terbakar kebetulan di ruangan, di mana ruangan itu ada 3 seksi ya. Itu kan kepala kantor pajak, habis itu bendahara, sekretaris, terus ada pegawaian ya. Tapi saya belum bisa menentukan penyebabnya. Penyebab itu apakah disengaja atau tidak, saya belum bisa. Sampai saya periksa dulu barang bukti yang saya ambil. Barang bukti saya ambil itu berupa abu arang. Abu arang ini nanti kita periksa apakah di dalam abu arang ini mengandung hidrokarbon. Hidrokarbon ini apakah ada mengandung jenis BBM yang berupa pertalite, tamak atau jenis lainnya yang bisa memicu terbakarnya ruangan tersebut. Pas di matutungi adong do nama mereng Parkarejo ni katori lojong sia gijang pabuahon nama tutung di lantai 2. Sia Toba TV mabari tahun. Pesta ulau tahun baru Imlek natopet di tanggal 12 bulan 2 diulah doho dengga jalahomi di kota Pamatang Siatar. Alani COVID-19 sia nama sanuaing dang boy be akar ruas di Buddha mangulahon pesta bolon di tahun baru Imlekon. Dak songo tahun nasalpo na mangulahon pertunjukan barongsai jala marudur menghaliangi kota Siatar. Di tahun ulau pesta tahun baru Imlek dang apala jobu alani nama sanuaing. Saluhut akar ruas ni Buddha namar tangiang tu viharape dang boy betorop jala ikol mamake masker majaga jarak perhudulan dohot mabasu tanga do akan nasida. Aletung pesongoni tong do di bagas salas ni rohana sida mangulahon pesta tahun baru Imlekon. Di tahun odang holan pertangyangan na diulahon ni akar ruas Buddha alai huhut do mengalehon pangurupion akan nasida tudongan nagale. Tanggal 5 bulan Februari lalu kita telah menyelenggarakan pembagian bantuan sosial untuk masyarakat yang
kurang beruntung yang merayakan Imlek pada tahun ini itu sebanyak 150 paket. Kemudian itu dirangkaikan dengan pembersihan patung-patung vihara dan acara ibadah. Jadi mulai tanggal 5 lalu vihara kita tetap buka untuk hanya acara ibadah aja, untuk kegiatan ibadah aja. Itu pun sesuai dengan protokol kesehatan yang ditetapkan oleh pemerintah. Jadi kita memberikan batasan pengunjung yang beribadah di vihara kita ini yang dari kapasitas kurang lebih sekitar 200 orang, kita hanya mengizinkan 50 sampai 60 orang aja. Hirim dorohani nasida anggiat di tau baru Imlekon boila mutaba akalas ni roha dohot pasu-pasu siat Tuhani. Lumobi muse di sataon napar pudion godang doa kajol mana lamo manggale hinorhon ni pandemi COVID-10 sia. Sian siat Tartoba TV mabaritahon. Ima saluhut akka na masa di luar tahun nahuwa punguhami di bagasan samingguon. Di saluhut damang dohot dainang naneng pabuahon goko jojo ulau las ni roha manang ulaun bot ni roha dohot pasahat hata moleate tu ale-ale manang akka si solhot marhite Toba TV boi pabotohono muna tuhami marhite nomor telepon na adong di toruon. Awes tisyahan dohot sude akka dongan sia Toba TV madok moleate saluhut damang dohot dainang naung rap mamereng jala manangi hobarita naung hupasahat hami. Paju pangmusehita di minggu naro sehat hita saluhutna moleate horas.